Güzel Qırım programması devam ete ve bugün biz bizim faal vatandaşlarımıznen tanış olmağa devam etemiz. Añlağanıñız kibi, endi Musafir vaqtı rubrikasına da vaqıt keldi. Tanışıñız, bugün studiyamıznıñ töründe Hamza oca Yılmaz. Hoş keldiñiz. Hoş bulduk. Aslında Hamza ocamıznıñ işi qocaman mesüliyetlik istegen bir zenaattır, dostlar. Ve, elbette, Hamza ocamız öz zenaatından, sevgen işinden bizlerge añlatır dep ümüt etem. Buyurıñız. Men Hamza Yılmaz, özüm Noğay türklerindenmen. Menim ata-babalarım 1873 yılında Türkiyege köçkenler. Men bu yerde Ankarada tuvdım, Ankarada oqudım. Özüm Ankarada Merkez İmam Hatip Lisesini bitirgen soñ, İzmirde 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesini bitirdim. Türkiye Milli Eğitim Ministerinde oqutuvçılıq yasadım. Soñ Ankara Batıkentte yañı bir International İmam Hatip Lisesi açıldı. Sağ olsun üykenlerimiz beni o yerge, o yerden direktörü bolıp saldılar, oturttılar. Şimdi Uluslararası International Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesiniñ direktörü bolıp işleymen. İşleriñizde muvafaqiyetler tileyim. Sağ olun. Siz de bir vaqıtları maña böyle bir şey aytqan ediñiz, bazıda aileler bir balanı bile büyümekte zorluq çekeler, lâkin siziñ, ğaliba, 200-den ziyade, siz aytırsıñız, ne qadar talebeñiz bar? Şimdilik bir 150 balamız bar. Dünyanıñ 40 kralından Her bir devletten birer, ekişer ul balası bar. Bizde qız balası yoq, sade ul balaları bar bizde. Yigitler. Yigitler bar. İnşallah onları östüremiz. Onlar da yañı medeniyetimizniñ teknolojisini, eğitimini, onlarnıñ terbiyesini yasaymız. Özümizniñ kültüramızdı, medeniyetimizni üyretemiz. Türk tilimizni üyretemiz. Dünyanıñ bari Afrikadan, Avrupadan, Asiyadan, yani dünyanıñ bari devletlerinden, krallarından balalar bar bizde. Aytqanıñız bu halqara ortamınıñ parçası, elbette, türkiy ülkelerden kelgen talebeler de ve aytmağa isteyim ki, tek işte türkiy memleketleriniñ talebelerine ve hususan qırımtatar talebelerimizge, Qırımnıñ kelecegine pek qol tutasıñız. Bu menim şahsiy tüşüncem. İnşallah. Ve mümkün olsa, mına siziñ eñ soñ proyektleriñizden bizge aytırsıñız. Bilgenim kibi, siz Qırımdan da talebelerni mına bu halqara ortamınıñ içinde inkişaf etmege davet etesiñiz. İnşallah. Bizde, menim göñlümde yatqan Türk cumhuriyetlerinden, bizim türk soylarımızdan, Kavkaslardan, Qırımdan, Ukrainadan, bizim qırımtatar balaları bolsun, qazaq, özbek, qırğız, noğay, qaraçay, kumuk, adige balalardan kelip bizim kolejimizde bar zaten. Şimdi Qırımtatar balaları bolsun, Nogay balası bar, Qaraçaylar bar, Kumuklar bar, Adigeler bar, Qazaqlar bar, Özbekler bar. Bütün Türk cumhuriyetlerinden balalar bar. Tabii ki, men özüm Qırımda boldım. Bahçesarayda qıdırdım, Aqmescitte bek süydim. Hersonğa kettim, o yerdeki Qırım balalarımıznı kördim. Ekzamen yasadım o yerde. Onları da sıylap aldıq. Olar da sınavğa kirdi. Sınavğa kirdi. Bunlardan aruv oquyaq bolğan göñülli balalardı, yaslardı biz saylap aldıq. Taa da inşallah Allah qısmet etse, men ana-babalarına bu yerden davet etemen. Balalarıñızdı Türkiyedin eñ aruv koleji bu yer. Çünki Türkiyede pek pek çoq kolej, lise bar. Biz bu yerde balalardı, türk balaları da bar bu yerde. Yani 50% türk balası, 50% bari devletlerden, krallardan balalar bar. Mektebimiz bek üyken, maşallah, sen de kördiñ. Elbet. Özüñ. İnşallah 800 bala bolayaq. Yıl-yıl alıp 800-ge tamamlayaqmız. Her yıl 100 bala alayaqmız. Onıñ içün de siz balalarıñızdı Türkiyede hem türkçe öğrenikler, İngilizce öğrenikler, arapça öğrenikler. Ebu Hanife mezhebimen özüniñ dinini, ahlâqını, edebini, terbiyesini öğrenikler. Bek bu üyken bir fırsat bu. Qorqmañız. Balalarıñız bizge emanet. Men öz zaten onlardıñ özüniñ tilinden de söyleymen onlar balalarımızğa. Şimdiki balalar maşallah bek memnunlar. Siz de kördüñiz zaten, noğay balası bardı eñ soñ kelgende. Qırım tatar balalarını zaten men airporttan ketip özümiz alamız, akelemiz, qarşılaymız. Akelip yemesi, içmesi, yatması bizim devletimizge ait, oquması. Hiç aqça tilemeymiz, hiç aqça da bermeyler. Yani bu büyükken bir fırsat. Bu fırsattı degerlendirmek kerek. Ve elbette, mına Türkiyeniñ quçaqları aslında pek keñ, yani er kesni quçaqlamağa istegen bir ülkedir. Ve siz nasıl tüşünesiñiz, bir oca olaraq, tecribeli bir oca olaraq, Türkiye tasil mevzusında bizim talebelerimizge nasıl imkânlar yarata? Şimdi bizim bu kolejimizni bitirgen soñ, Türkiyedeki eñ arı üniversitelerge köp qolay kirilik. Bu yerge ketkende de, üniversitede de oquması köp yengil boluyaq. Tilde aru bilik dört yıl boyunca, dört yıl oquyaq bizim kolejde. Dört yıl oquğan soñra bunlarğa kolej diploması berik biz. Bizim referansımız bar, bu yerdeki üniversite rektörleri, onlar da üniversitelerini köp qolay oturtuyaqlar. Yani o yerde özüñizniñ balaları eğer lisede oqup bu yerge üniversite oqumağa kelse, bu yerde üniversiteye kirmek onlar içün bek qıyın. Amma bizim bu yerde oqup türkçede aruv etip üyrengen soñra, bunlar aynı zamanda sadece ders olaraq matematika bar, fizik, kimya, biolog, yani res, suret, resim, muzıka, bari sanattı, edebiyatını, kültürünü, bizim medeniyetimizi bütün dünya devletleriniñ, krallarınıñ balalarınen beraber üyrenikler inşallah. Siz olarğa er taraftan inkişaf etmege yardımcı olasıñız. Yani, Çünki bir fert aslında lider olmaq içün er taraftan bir tüşünce saibi olmaq kerek. Solay. Şimdi bala eğer menecer bolyaq bolsa, biznes bolyaq bolsa, ne bileyim, yani akademiyada bolyaq bolsa, qaysısını tilese, üniversitede, Türkiyedeki üniversitelerde eñ arı üniversitelerge kirme şansı bar, qolay o manada. Yani doktor mı bolyaq, avukat mı bolyaq, yani menecer mi bolyaq, yani ne bolyaq bolsa, ne de tilese, hatta eğer bala, balañız din alimi bolmaq isterse, Türkiyedeki ilahiyat fakültelerine, üniversitelerine köp qolay kirikler. Bunlar özüniñ yurtlarına qaytqanda üyken alim adam bolıp dönük. Elbette, inşallah. Yani kelikte, kelikte bizim türk kültürümüzün, medeniyetimizin üyken alimleri bolyaq bunlar. Aqıllı, donanımlı yetişken adamlar bolyaq. Biz hep bunıñ içün çabalaymız, uğraşamız inşallah. Çavup yüremiz. Aytqanıñız olsun, Hamza ocam. İnşallah. Şimdi biz bizim seyircilerimizni ve talebelerimizni Türkiyege oqumağa davet ettik. Lâkin keliñiz, nasıl, yani nasıl yolnen olar bizim sıralarımızğa kire bile, nasıl seçüv sisteması bar ve aslında bilgenim kibi, Şubat ve mart ayında olar içün bir imtianlar açılacaq. Olarğa, olar olarnı tafsilâtlıca añlatırsıñız, pek memnün olurıq. İnşallah, zaten aldımızdaki ayda, fevral ayında, şubat ayında, bir de mart ayında sayt üstünden qol basuv kerek. Men bu Nasıl mektep, sayt onıñ? Sayt Türkiye bursları gov.tr adresi bar. Añladım. O yerden qol basuv kerek. Qol basqan soñra bizge muracaat etken bu balalarnı biz köremiz bu yerden. Orazadan soñra may ayında ya da işte altıncı ayda biz bizge qol basqan, oqumaq tileyen balalarnı baramız. O yerde ekzamen, sınav yasaymız. Bizim mektepte oquyaq balalardı o yerde sıylap şeşip alamız inşallah. Sonra bu Milli Eğitim Ministriman Diyanet Fondunıñ ortaq projekti bu. Yani ekonomik boyutunu Diyanet Fondu organize etedi. Bu ekzamendi başarğan balalardı Diyanet Fondu samolet tikitini aladı, bizge akelip teslim etedi. Biz de onlardan bir yerdeki eğitim vizesi oturumını yasaymız, okul mektebimize, kolejimizge qayıt etemiz. Onlardan bütün sağlıq masraflarını, hastane, hospital masraflarını bizge ait, de, yani Diyanet Fonduna ait boladı. Hatta bunlarğa aylıq her ay burs beremiz. Diyanet Fondu aylıq 150 lira burs beremiz. Yani okul, mektep baslağan vaqıtta de bunlarğa işte üst baş kiyim aqçası, okul, mektep zatlarını, işte kitabını, defterini alyaq aqçasını da beremiz. Yani ayelleriniñ hiç bir yükü bolmaydı. Aslında muhteşem bir ayat içün er şartnı sunasıñız. Yani talebelerimiz yeter ki oqusın dep aytasıñız. İnşallah, inşallah. Peki, mına soñ olaraq siziñ qırımlı talebelerimizge nasıl tilekleriñiz olur? Men qırımlı talebelerimizge men bu yerden şaqıruv etemen. Qorqpañız, keliñiz. Ayellerine de, ana-babalarına da aytaman. Siz emin ellerge beresiñiz. Biz Türk devletimizniñ şefqatli yuvası, bek, maşallah, maharetli balalarımız bar. O balalarman dost bolayaq. Dünyadan bir daki yıl 100 bala alayaqmız, belki 50 devletten, kraldan daa bala kelik. Bari dünyadan dostlar bolayaq. Yani hinterlantı köp keniş bolayaq. İngilizcesini öğrenik, Arapçasını öğrenik, Türkçesini öğrenik. En az üç til biliksiniz. Özünüzün devletinizge qaytqanda da siz her yerde qaranğan, soranğan adam, üyken alim bolayaqsıñız. Bu bir üyken fırsat, bu fırsattı qaçırmañız dep aytaman. Hepiñizge issi selamlarımdı, muhabbetlerimdi sunaman. Çoq sağ oluñız. Olarnıñ adından aleyküm selâm aytam ve eminim ki, aytqanlarıñız olar içün güzel bir tevsiye olaraq dönüşür. Ve biz bizim talebelerimizni mıtlaqa Türkiyege beklermiz. Ve siz şahsen olarğa yardımcı olğanıñız içün teşekkürlerimni bildirem. Ben teşekkür ettim. Her zaman biz onlarnıñ hizmetindemiz. Çoq sağ oluñız ve bugün güzel Qırımğa vaqıt ayırğanıñız içün ayrı bir teşekkür yollayım. Sağ olun. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Sağ olun. Sayğılı dostlar, güzel Qırımnıñ devamında sizler içün bu studiyada endi Türkiyede oquğan, tecrübeli olğan qırımlı studentlerimiz olacaq. Bu talebelerni birazdan körecemiz. Şimdi ise muzıkal teneffüsni ilân etem. Güzel Qırımda biznen beraber oluñ.